Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Дәресебеҙҙе, дәрестәребеҙҙе дауам итәбеҙ. Беҙ доға тураһында китап уҡыйбыҙ. Был өсөнсө дәрес, етенсе биттән дауам итәбеҙ. Беҙ әйткәйнек, Ҡөрьәндең беренсе сүрәһендә, Фатиха сүрәһендә доға бар. Беҙ Аллаһ Тәғәләнән тура юл һорайбыҙ. Шулай уҡ Ҡөрьәндең һуңғы сүрәһендә, Ән-Нас сүрәһендә ошо тура юлдан беҙҙе шайтан алып китмәһен тигән доға бар бит. Шайтан ти юәсвису фи судурин нас. Кешеләрҙең күкрәктәренә, күңелдәренә вәсвәсә ҡыла. Ни өсөн үҙегеҙ аңлайһығыҙ бит инде. Бында мына бер аят китерелә, етенсе биттең уртаһында. Шайтан әйтәсәк. ثم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Мин килермен уларға, ягъни кешеләргә, алдарынан, арттарынан, уң яҡтарынан, һул яҡтарынан, һәм һин уларҙың күбен шөкөр ҡылыусы тип тапмаҫһың, тигән шайтан бит. Вәғәҙә биргән Аллаһ Тәғәләгә. Субханаллаһ, аузу билла, мин кешеләрҙе юлдан яҙҙырасаҡмын, ян яҡтан уларға киләсәкмен. Төрлө саралар менән, кем нимәне ярата, ниндәй теге, кешенең гөнаһтары бар, шул хаталарын, етешһеҙлектәрен ҡулланып, шайтан уларҙы юлдан яҙҙырасаҡ бит инде, бит. فلا ثبات على صراط الله المستقيم ولا سلامة من الشيطان الرجيم الذي يدعو الناس للانحراف عن هذا الصراط إلا بالدعاء. Һәм булмаясаҡ ныҡ тороу Аллаһ Тәғәләнең тура юлында, һәм шайтандан һаҡланыу булмаясаҡ, доғанан башҡа. Шайтан кешене ситкә тайпылыуға саҡыра. Ядуун нас лил инхираф. Бит, теге ситкә ҡайҙалыр сығып китергә саҡыра бит инде, ошо юлдан алып китергә, тура юлдан. Ә беҙ шайтандан, Аллаһ Тәғәләгә һыйынабыҙ. Ә нисек һыйынабыҙ? Әлбиттә, доға менән. Бит. Биттәауҙ билла. Аллаһ Тәғәләгә, Аллаһ Тәғәләнән һыйыныу эҙләйбеҙ, һорайбыҙ. Вә хуснал илтижа иләйһ. Беҙҙе ул матур итеп, яҡшы итеп һаҡлап ҡалһын, һыйындырһын үҙендә. Тейелә. فهذا البدء والختم فيه إشارة إلى أهمية الدعاء من جهة. Ошо ти Ҡөрьәндең доға менән башланыуы, Ҡөрьәндең доға менән тамамланыуы үҙе үк нимә? Ишарат, бер дәлил доғаның әһәмиәтенә. Вә хаҗатин нас иля дуа лиҫәбәт аля сиратиллаһил мустақим. Һәм был нәмә күрһәтә, кеше ти мохтаж доғаға, ошо тура юлда тороп ҡалыр өсөн, ныҡ булыр өсөн. Шулай. Вә иҙә тәәммәлтә аятил Ҡуръанил ухра таҗиду мәкәнәтә дуа фил Ҡуръанил азима ва азима ва манзилатаху рафиа. Икенсе аяттарҙы ла шулай ҡараһаң, һин күрерһең доғаның дәрәжәһе бөйөк, оло Ҡөрьәндә. Аятун кәҫиратун фил Ҡуръан. Һәм был аяттар күп. Фиһәл әмру биддуа вәл хәҫ алейхи. Һәм ул аяттарҙа ти, беҙгә бойоролған, әмер ителгән доға ҡылырға. Хәҫ алейхи өндәгән, шулай уҡ Аллаһ Тәғәлә был аяттарҙа беҙгә доғала булырға. Вә бәйәни фадлихи вә мәкәнәтихи. Һәм ошо доғаның фазиләтен, уның дәрәжәһен күрһәткән ошо аяттар аша тейебеҙ. Бер нисә миҫал буласаҡ иншалла. Вә мә әғәддаллаһу тәбәрәкә вә тәғәлә ли әһлихи минәл уҗурил азима. Аллаһ Тәғәлә был аяттарҙа аңлатҡан доға ҡылыусы кешеләр өсөн ниндәй әжер сауаптар буласаҡ. Әс-саваб аль-джазил аңлашылып тора бит үҙегеҙҙә. Күрәгеҙ, вәл хайратил амима. Тулы, тулы изгелектәр, хәйер фид дунья вәл ахира. Аңланығыҙ, донъяла һәм ахиратта. Туталиу фил Ҡурани даауатил әнбиә вассалихин. Һин күрерһең, ҡарарһың, Ҡөрьәндә пәйғәмбәрҙәрҙең һәм изге кешеләрҙең, әүлиәләрҙең инде доғаларын, ошо миҫалдар күп. Мин ибадилләһи вә хус мин ибадилләһи вә хусна силатихим билла. Уларҙың Аллаһы Тәғәлә менән көслө бәйләнештә булыуын ошо доға арҡылы. Мәҫәлән, әйткән Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә: "Иннәһум кану юсариуна фил хайрати ва ядъунана рагабан ва рахаба ва кану лана хашиин". Изге кешеләр һәм пәйғәмбәрҙәр изгелектәрҙә бер-береһе менән уҙыша торғайны, ти Аллаһы Тәғәлә. Кану юсариуна фил хайрат. Изге эштәрҙә бер-береһе менән ярыша торғайнылар. Артабан ва ядъунана рагабан ва рахаба. Һәм беҙгә доға ҡыла торғайнылар, өмөт итеп һәм ҡурҡып. Рагаб ул тимәк өмөт итеп доға ҡылғандар, йәннәт һорап бит, һәм рахабан, һәм ҡурҡып. Ҡурҡып, әлбиттә, йәһәннәмдән, Аллаһының, Аллаһ Тәғәләнең ғазабынан. Ва кану лана хашиин. Улар беҙҙең алда хошо ҡыла торғайнылар. Хошо, русса смиренность, башҡортса үҙҙәрен итәғәт тоттолар, тәкәббер булманылар мәғәнәһендә. Артабан шулай уҡ әйтелә Ҡөрьәндә: тәтәҗәфә җунубухум анил мадаҗи. Ундай ти кешеләр үҙҙәренең ятҡан урындарынан ҡалҡа торғайнылар йыш. Тәтәҗәфә, ягъни күтәрелә торғайны уларҙың мына тәндәренең ошо ситтәре, былай күрһәтәм бит, күтәрелә торғайны ятҡан урындарынан. Әлбиттә, был киная, метафора, ягъни ятҡан урындары ҡайһы ваҡыт яңғыҙ ҡалды, улар күтәрелде йоҡоларынан. Ни өсөн? Ядъунана, ядуна раббахум хауфан ва тамаа. Һәм Раббыларын, ягъни Аллаһ Тәғәләне саҡыра торғайнылар, доға ҡыла торғайнылар, ҡурҡып һәм өмөт итеп. Evet, мына был аятта әлбиттә теге нәфил намаҙҙар, төнгө намаҙҙарға ла ишарат бар. Һәм доға тураһында ла әйтелгән. Хәдистәрҙә әйтелә бит инде бит, мына тәһәжжүдтең фазиләте, төндөң уртаһында доғалар ҡылыу, Аллаһ Тәғәләгә ялварыу тураһында, ялварыу тураһында. Артабан васбир нәфсәкә мә'алләзина ядуна раббахум бил ғадавати вал ашийи юридуна вәҗһә. Бергә түҙ, бергә түҙ шундай кешеләр менән ти. Кем Раббыларын иртансаҡ һәм кис саҡыра һәм уның ризалығын теләй. Шундай кешеләр менән бергә бул, уларҙың теге ниндәйҙер етешһеҙлектәренә түҙ ти Аллаһ Тәғәлә пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейһи вәсәләм. Шундай кешеләр менән кем Раббыларына доға ҡыла иртансаҡ кис, ягъни бер туҡтауһыҙ мәғәнәлә инде. Фаллаһу, мына был аяттарҙа фаллаһу имтәдәхәл әнбия вәс-салихин, маҡтаған пәйғәмбәрҙәрҙе һәм изге кешеләрҙе мин ибадиһи, үҙенең ҡолдарынан, лиинаятихим биддуа. Ни өсөн? Сөнки улар доға менән мәшғүл булған, вәһтимамихим бихи, иғтибар иткәндәр, бүлгәндәр доғаға, вә хуснил тиҗаихим илаллаһ, һәм матур итеп Аллаһ Тәғәләгә һыйынғандар. Вә ахбара фи һәҙиһил аяти куллиһа бианнаһу истаҗаба лаһум. Һәм был аяттарҙа Аллаһ Тәғәлә хәбәр иткән ти, ул Аллаһ шундай кешеләргә яуап биргән ти. Вә аннаһу субханаһу ва таала юҗибу ман дааху. Һәм Аллаһ Тәғәлә яуап бирә шундай кешеләргә ти, кем кемдәр уны саҡыра, уға доға ҡылалар. Вә юъти ман сәәләһу. Һәм Алла Тәғәлә бирә ти шундай кешеләргә, кем Аллаһтан һорай. Вә лә ярудду муъминан наджаху. Һәм Алла Тәғәлә уға ялварған мөминде кире ҡаҡмай ти, бит. Вә ҡаля раббукум удуни астажиб ләкум. Әйтте һеҙҙең Раббығыҙ, саҡырығыҙ мине, йәғни миңә доға ҡылығыҙ, һәм мин һеҙгә яуап бирермен, тигән. 8-нсе бит тамам.